Mä olen siellä käigukasti asja ka. Oh, taamere kukkus. Tundub, et seda õli rõhku käigukastis ei ole. See käigukast ei võta üldse kinni, nagu turbiini palekski külle sees. Aga ainult puhtaks ja ära sõida sinna, sul on rehvid on nagu kruusa peal sõitnud. Hadaru. Ma jäin unistama. Ja see nagu praegu on täitsa nagu kruusa peal. Ja, ja. Et tagurda tagasi te rehvid putsuda lubab uue burnoutid, aga hästi lühikese. Korraks. Ma annan mikrofoni sinu kätte. Ja, ja. Tšau, Ketju. Tšau. No, ma käisin üldse, et tule nüüd tee sinna piiksu siin pool ka vahepeal, kui võit läinud rajale. Kus sul leitub täna? Okay. Nagu ma arvasin, et minu jaoks on libe, aga... Noh, aitab küll, noh. ...mille ta käigu ka ära. Põhimõtteliselt tuled lampist välja ja kõik. Legendaarse Hannesuhte sõnu, et kõigil on kurssed võimalused. Aga ta kinne ka viimas on kõigil kurssed võimalused on alati. Aga ei, loomulikult tõttuvad ja siit tarpas ja vaatab. Mis ta vaatab ära selle sõidu siis? Sellepärast, et 10.36 vasak rada Ivo Solden sellise Sinka Vonka kurvilise peale ja 10.19 Andres Miller. 10.19 Oi, oh, ei tii, ütleme otsa välja. Aga... No vahest juhtub nii ka, et mõestel on siin... Küll nad on ära sulanud, portsele neid on minema lennud. Lauri, nüüd on aeg hakata jooma. Ja, siin ei olegi muud, kui peab hakkama jooma täna. Ja see Pornhub tuleb, casting tuleb nüüd hakata. Nüüd tuleb tööle panna, nüüd tuleb kaamera. Sul on kaamera olemas, aga hea. Jah, mul on kaamera olemas. Nüüd tuleb hakkame pihta. Et noh, ikka... Vallasti oli kõrval, jäägerministri pudel oli vallasti autos, et istme kõrval kõrval. Kaas reisi. Vaatan viimase silindri kööle, et see on teada. No seda, siin pole üldse midagi enam. Okei, sul on põhimõtteliselt, sul on vähe pahasti läinud sellel autoga. Nii.
rootsi keeles on see sit rooli taga. Eestis on see istme ja rooli vaheline tihendi probleem, aga tegelikult see on ikkagi konkreetselt ikka mingi muu häda. Diagnoosi tuleb panna natuke teistmoodi, tuleb rääkida seadistajaga, paigaldajaga. Küll on, ma lähen nüüd selle peotäiega sinna ja küsin. Küsi, jah. Küsin. Sellepärast, et logid, asjad, värgid, selgid. Jah, what the fuck? Aga noh, diagnoosi niimoodi ei saagi panna, et vaatad peale, et nüüd on see ja too on süüdi, tegelikult on vaja natuke uurida asja. Ja lahka, see, et suuri lahkamisel. Suuri lahkamisel, jah. Ennem elas. Jah. Et põhimõtteliselt... Sa ise ära panna, mis esimene, teine, kolmas on. Jah, ja ma näitan nüüd seda ka, et kus me üritasime seda käima panna. Seda nimetatakse jada ühenduseks. Üks aku, teine aku. Kolmas aku, aga probleem oli hoopis selles, et mootor ei käinudki ringi, nagu me olime nägi, ta ei süüdnud seda. Seda nimetakse jada ühenduseks. Jada ühenduseks. Me panime 24 plus 12... 36 volti. 36 volti. Tõestame siis Teslat. Nüüd sa saad panete takud pagasnikusse. Ma panen otse starteri jõuga panen. Jah, küllad peale jäle. Me teeme selle 2008 aasta miljärana. 2008, samad mehed, sama autona. Me taastavad vanad mälestuspilti selle autoga. 2008, mis aastal või mitu aastat tagasi on? 15 aastat tagasi. Juubel! Juubel! Pidu! Pelgis! Juubel ja matus korraga! Kes pilti teid? Ma võtan filmi peale, siin eriti kaos. Vaatad samad näod oleks, mis nad olid seal. Jah, sirgemad seljad. Ja noored, ei ole vaja küürus olla. Kõud sisse ja sirgemad. Sina oled käinud võistlustel mõned aastad, Anja. Siis 15 aasta pärast teeme ka sellise pildi. Jah, aga me peame kõigepealt ühe pildi kõigepealt ära tegema. Jah, ühe peab ella tegema. Enne tuleb ära teha. Kuna sinu esimene? See on midagi. Mul juba tükki viskas. Jah, tuli mingid tükkid, jah. Ma pean veel. Jah, väiksed tükid tulevad valged. Valged tükid tuleb, pane veel. Enam ei tule. Oota, pane veel üks kord. Enam ei tule. Ei, noh, midagi tuleb, survet ei ole. Midagi käib niimoodi. Ära rohkem pane. Puhastus tehtud. Nüüd paid suurt ülle peale. 2007 on selline tore mootor, nagu kuradi... Pommikindel. Jah. Klapid on küll niimoodi sellega. Vähemalt sõidab. Jah. Jälle skaarti vägi, võtta lissu kohe lõpuni teha. Jah, ega see iga mehe jaoks selline katse ei ole.
on teinud mini startis nimelt sagerakad õhus. Ilus 10-0 asi. Aja. Jah. Kolmas riikus selle autole. Vasak rada 10.05, 230 kilometrit tunnis, parem rada 10.09, 23 kilometrit tunnis. Sõidab või teeb nalja? No nüüd sõidame. Väga äge. Ma igaks siis jään vaatama. No BEM sõits meil vähemalt 10-0 on 9-9 indeks, väga okei. Nüüd ma ootan huviga, mis siis Veljo autol uudist on. On mingid uudised ka või on ikka sama seis või? Ei liia viga üles. Võtame välpõgi laiali juba. Võtab, jah. Tegelikult see käigukast on ju tegelikult väga-väga lihtsa ehitusega, vaata ei ole mingi kuradi ulme tehnoloogia, aga lihtsalt, et siin on mingi suuke viga, mida see ei tule selle pealegi praegu. Sul on kogemus ju kattis ja välpodi käinud. Ja on, olen näinud, jah. Küsimus ongi sellest, kas me eeldame, et meil on vana probleem, mis on süvenenud või et me tekitsime uue pumbaga uue probleemi. Siin on see. Ilmselt süvendasid seda vana probleemi lihtsalt selle väiksema tootlikuse pumbaga. Nüüd midagi. Aga loodan, et saab korda. Kahjuks mul endale ei õnnestu siin täitsa lõpuni olla. Aga nüüd ma lähen võtan vähemalt arvuti, vaatan Andresel auto aju, mis logi näitab. Uskumatu. Uskumatu update, pois. Räägi. Saime vea kätte, saime korda, läheme sõitma, läheme võitma. Väga lühi kokku. Ma tegin seade nüüd sellise, nagu ma arvan, et see rada vajab, aga teie tegite käigukasti selliseks nagu peab. No. Vähemalt sa leidsite mingi vea. Me leidsime mingi vea, me paransime selle vea. Selleta, mis seal oli? Väga lihtsalt öelda, siis iga oli ühes väikses seibis. Tõenäoliselt see seib maksab mingi 20 senti. Jah, selliste seibide pärast tavast WRC autot ka lähevad, siis jäävad raja äärde. Aga vähemalt on iga korras. Aga kuidid panevad nüüd käigu hästi külge õli normi ja siis väike transbreaki test ja juba läheb andmiseks, ma nii, et ma hoian kursis.
vaadake siia nüüd läheb sõiduks. Kelle vastu sa lähed? Soolon hetkel. Soolon või? See on kiiretav, aga... Hetkes kõige kiiremad on, et sa oled soolos. Ega me pidurdama ei tulnud. Eerik Koita vasaku peal. Ma vähem pinaari, kui saad sõita. Loodame. Noh, jah, raske on seda 10-9 siin hoida, kui teadus, et on... Vasakul rajal 0,6 parem rajal 2,60 jalga vasakul 1,5 paremal ja jalal lüks sõidetud 9,73 248 km/h.